Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, ada kumang kayo. Itultuloy tayo, ti agkamang iti Diyos, kaya ti panagnobena tayo, iti piyesta, ken panangipagna tayo, ken ni Apo San Jose, nga iso ti Ama tayo, Ama ti nasanton na pamilya. Inted na ti amin na, natudyo iti Diyos. Dawaton tayo ti panangibabait na, tatlo ti puso tayo, masurot tayo kumamat ti pagayatan ti Ama. Pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan ang misteryo. Iti si bababawi anaken ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos sa man nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu agpagpakaasyak ken Santa Maria nagnanayon na Berhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat, tayo kakaasid at kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, iturong nakamkadi a makiranod to kadagiti nailangitan a ragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaan ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng, nga imunan a dinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti hinggana. Basa na araw ti Aramid dagiti Apostoles. Nawara-wara idi dagiti mamati gabuiti panakaidadanes arinswa idi napapatay ni Esteban. Nakadanon iti sumagbanganong padakwada idi Phoenicia, Chipre ken Antioquia. Impakamuda iti mensahe kadagiti Griego ket inkasabada iti naimbagadamag. Maipapan kina po Jesus. Adda kadakwada iti panakabalin ti Apo ket adu dagiti tamati ken simurot ti Apo. Nadamag daytoy ti iglesia iti Jerusalem ket imbaunda ni Bernabe iti Antioquia. Idi si Mangpet naragsakan da nakita iti parabor ti Dios. Kadagitoy ang mamati. Binalakadan na ida magtalinaed asipudno ti Apo.
iti amin na puso da. Naimbaga tao ni Bernabe, kitnamno iti Espiritu Santo, ken pamati. Iti kasta, ado ti awis simurot, asumurot iti apo. Napangarod ni Bernabe iti taaso, ket nang sapol ken Saulo. Idi nasarakan na, intulod na iti Antioquia. Makatawen nakipulapul da iti iglesia, ket ado dagiti tattao as sinusuruan da. Iti Antioquia iti muna nakapanaganan dagiti adalan iti Kristiyano. Isa o ti ako. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin a nasyon. Binangon ti Apo ti syudad na, kadagiti nasantuan a bantay, at adda ti panagaya ti Apo iti Sion, ngem ti anyaman na syudad ti Israel. Denigem o syudad ti Dios, dagiti nagloriyaan a banag, nga ibaga na may papalken ka. No ilistak dagiti nasyon agtulnog kanya, iraman ko ti Egipto ken Babilonia, ket dagiti tattao ti Pilistia, Tiro ken Ethiopia. Ibilang kumayat dagiti ida at tagasyon, ket naibilang to nga inada ti Sion. Tattaod dagiti amin a nasyon ken kuana, ket papigsaek to ti kangatuan. Mangaramid ko ti Apo ti listahan dagiti tattao. Ibilang na amin ida nga umili. Agsala kaya ni kantadam to sa Jason ti pagtaudan ti amin ang bendisyon tayo. Idaydayaw ti Apo da kayo amin a nasyon. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Tiyempo ti lameg iti dumteng ti panakarambak ti piyesta ti panagidaton ijay Jerusalem. Magmagna ni Jesus iti portiko ni Solomon ijay templo. Idi inaribongbongan dagiti Hudyo. Kaanon to ayati panangibagam ti pudno sinaludsod da ken kuana. Ibagamon ti agpaiso, sika kaditi Kristo, insungbat ni Jesus, imbagakon kada kayo ngem didak metpatyen. Dagiti aramid ko babaan ti turay ni amak, timang panetnet ti maipapan kanya, ngem di kayo mamati. Tasaan ada kayo ti karnero. Denggen dagiti karnero ti timat ko, ammok ida ket suruten dak. Ikak ida iti biyag nga agnanayon, ket pulos adidan tumatay. Awan ti makarabsot kadakwada kanyak, natantanok ti inted kanyak ni amak, ngem dagiti iso amin, ket awan ti makarabsot kadakwada, iti panagaywan ti ama. Ti ama ken siya may maysa. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Nimbagarbi itayo ako. Adadupay tayo si sama-sama ng daton. Lalo mong pa'y kastahan tayo mapabasol no apay nga nga nakaumay ti daduma mabalin nga mabuting dati virus wenno mabuting da kadagiti agtiliw wenno mabuting da nga mabisinan adu nga rason ket tata natipon-tipon tayo ipagpag na tayo dati ladawan ni Apo San Jose. Tawon ni San Jose tata nga dati nga tawon na yetnag nga tawon para kenkwana. Iso kay pagpag na tayo, na iranamot nga agnobena tayo para itipiesta na into no May 1. Labrador, ni Apo San Jose, piesta medyo San Jose, agmisa tayo tumat. Kat nukit-kitaan tayo ti kinagasat nga naipaakam kin ni Apo San Jose. Nagasat ni Apo Santa Maria ko natayon niya. Nung nagasat matlaan ni San Jose. When nagasat ni Apo Santa Maria ta pinili ti Diyos, insagana na nga agbalin na ina ti anak ti Diyos, inlaksid na pa'y iti basol, anyan nga nainggasatan na nga pan nakapili. Nung nagasat maglaan ni San Jose, taapay, iti kultura da idi, panawon ni Apo Jesus, panawon ni Apo San Jose, no ti babae ka nagsikog na awan ti mangitakder kengkwana, nakaalas, Nati babae ka awan magitakdan nga mga asawa kanya na irepet da jay iwan igalot daw na ikali da jay ko bagi na jay di public place ko na napay da jay sa amin nga bumansa amin nga makakita bumansag. Wano saan at dalatan da jay babae bansagan dalata amin nanta kasla na alas ijay kultura da. Madikan niya da. Kano niya po Santa Maria kas ano pa nang ipapilit da kadagiti tattao nga aramid ti Espiritu Santo, therefore mabansag ani Apo Santa Maria. Bansagan adagiti tattao nangruna dagiti panlakayon ti linteg, di kultura da, bansagan da. Kano na bansag niya Apo Santa Maria ay kaawan ana nya nga rod kana ahaan ana nagbiag ni Apo Jesus akas tao. Ngam na ipaakam kini Apo San Jose ti panangaklon na nakas anak ni Apo Jesus, asawa ni Apo Santa Maria. Ngam amoy ni Jose, napili isuna, na idumdumamot ang apan nakapili. Nalintag, no, ti description ni Apo San Jose, nalintag a lalaki, kayat nga sa uwan, nasingpet, awan ti pakasarsaritaan na, ikarkaragatan na ti agbiag na naimbag. Kanalintag ni Apo San Jose, ngam idi na amuan na itulag nga ron, ada di jay, anya na ganan katulagan kadakwada nga asawaan na ni Maria nga ubing laklakay ni Apo San Jose. Kaya dinamuan nang nga masikog, kitain nyo ati simpet na niya, balak na nga ikasar, ngam isina na matlaan, tahan na garog na anak. Tahan na nga kayat nga mabansagan ni Maria, han na kayat nga maibabain ni Maria, ikasar na ngam itinalimod, isina ng tumatlaan, ngam iti pampanunutan ng daytoy, dagtan nagparangan ti anghel. The same nga ni anghel nga nangibagat ni Apo Santa Maria nga agsikog kanto, how can this be kunanamay? Since I do not know man kunamay ni Apo Santa Maria. Idi kasano nga maaramid na ito kaawamot ti amammo kalalaki, amamot kinakaigdak kunana. Aramid Espiritu Santo. Ni Apo San Jose mat, kayat ni San Jose mat, kayat na mga ni Jose mat, kayat na mga nga ikasar ngam isida ng tumula ngam design dahil tanga inap nagparang ti anghel niya ti kunana Jose nga anak ni David ikasar mo ni Maria aklo ng diubing panaganam to iti Jesus idi nay nakariing ni Jose nagtulnog iti pagayatan ti Dios tinungpal na dayta tinugit kitaan tayo dito ikakabsat. Naglaban di pagayatan ti tao ken pagayatan ni Apo Dios. Da kayo no usto ani jay kas as human being ako usto diri na ni Jose. Nasingpot ki di ata kaya na pailaeng nga ikasar. Nga hanam nga aramid. Nasingpot ki di ana tudjok di anda pa na respeto na asin na nga akin ni Maria. Usto jay as a human being valid di diri na kasla
karbangan na aranidin tayo dyan. Uri ko na pinanawan na tayo kuman yan kagparparang kanya kunana kuman kadagito nga panawanan. Ngam ikasar na sana isina usto diri na ni Jose. Ngam tinaglaban di jayan niya human will wano di jay pagayatan ti tao ken di jay divine will di pagayatan ni Apo Diyos. Kita ang iti singpot ni Jose. Balak na ikasar ngam idikuan ko na ti anghel han asawaum alaum to kunana panaganam to ti Jesus. In sakripisyo na di jay kayat na akas tao tapno suruten na di pagayatan nga imbaga ti anghel nga pagayatan ti Diyos. Human will versus divine will. Kastoy ti kanaban tayo tatakakabsat. Kastoy ti kasapulan ti lubong. Ti mangsurot iti pagayatan ti Diyos nga uray no maisakripisyo dayjay katatao, dayjay pagayatan tayo, dayjay interest tayo, uray maisakripisyo masapul nga sumurot iti pagayatan ni Apo Diyos. Nagsimple, nagado nga pakakitaan. Anya dagiti pagayatan ni Apo Diyos, anya di pagayatan ti tao. Nagdanang pasakit kanya, tiri na ti tao niya, tiri na ti tao, apay sikala ti maymayatay. Ay, agdan to na alda mo. Tumangsit ka mo, dahil ti pagayatan ti tao. Anya matibagan ni Apo Diyos, naan? Pakawanang agpakong babaka. No sinitik na ka, anya ti pagayatan ti tao, intentional man saan. No sinitik na ka, anya ti da kayo nga tao, ay pagurgur diri na kayo, bumahalisa. Tinya ti pagayatan ni Apo Diyos, no. Forgive, pray for your persecutor, kunana. Ikararagam jay, mangiruruman, di mang parparigat tingka. Nagado tatang panahon, nagado ti aglaban, di pagayatan ti Diyos, ken di pagayatan ti tao. Adok karabasa ni ijay, tahan sobra, di indaton nyo. Kakaasi mo dagiti ng puros karabasa mo, baka nasilap to amin ti mataga dagiti trabahaduran. Puros karabasa na yelon to launay mo, dahil eblendan. Ikabil ko kung mga kaspantrit na ng Diyos ko, baka isa ako yung tupay nga ihawin. Kala kung madiyain, kitaon niya, nagsiat community pantry, kung nadamat. Kati pagayatan ko mamo niya po Diyos, ako kitaon na niya matulungan, anya mo dagat tayo maitulong. Ay, kainsa ko damot. Naglaka ati mga abak, di mat, lumamlama nga, kapag naglaing kayo. Kasapulang mo, balik mo di rason mo nga kasapulang mo, agdamot aking kasapulang nga sa balik, amon lang nga siksi ka. Nangarod na awan tin espiritu nga panagbiag mo, kaham mo marik na dagito eh. Noham mo nga, kurang nga rin yan espiritu nga panagbiag ka, tipang panunutan tayo, kadi bukod tayo. Di interest tayo, human interest. Haanan nga ni, di berberukan tayo, agsubsobran, daya. So, karoon nga di, divine will, ken human will, nagduma, isot ang lab. Natata. Nga dapat, nagado ka nga, nakadadula minsan yung Diyos ko, pakawanan. Apo ko, nagmaya mo, no kumano do, di jay, pagayatan tayo nga tao, ti sinurot tayo nga ka, nangan tayo nga ka, agi ingat tayo nga, agtoy-koy-yakoy nga awanan naglakasurutin, di jay, bannog, dahil nakatadula amin, nakatadula ng obraan, nabalintay mo tiyag kuy-kuy-yakoy. Nagkape tayo, nung nanangan tayo, nagkape tayo, nagkuy-kuy-yakoy tayo. Dahil mati pagayatan ti tao. But God is calling you in different way. Ay, ayaban na kamo ni Apo Diyos nga, yung kagkararag. Anya ti panggot tayo, ikararagan tayo, ti sa nga lubungan. Dawaton tayo ni Apo San Jose na isuro pa ilakan niya dahil tayo di nga kararag hindi pa ilaan katikista at damdamog diya pa. Saint Joseph, our faithful protector and provider, pray for us and provide for us. Protector. Ama. Apay na kayo nga amo, maituregyo nga palutan lang tati manok dahil anak mo tanga ubi. Ay, murong-murong ka na siya. No, sinut akin si kangala kasi padasin nyo na kayo nga amma. No, adda aso mabaling nga agtaray kayo ngam no anak mo di kinamati aso ay talaga rumar mo tapangin mo
Ama ka nga rod protektaram. Kano ni Apo Diyos ti Ama tayo, ni Apo San Jose Ama tayo umat. Inaywanan natin na santon a pamilya, in-provide na ti kasapulan na. Isang nga dawatin tayo umat ti panangibabaot na. Kung natay man nga ulitin, datawan, ado ti mang tipod dayto, panagkarkararag tayo, panagdedebosyon tayo, ado ti mang tipod dayto, panagtalag tayo kini Apo Diyos. Ngam ad-daki, di nga agtalag tayo kini Apo Diyos. Tatan, nagdati minsan ko sa din na tayo. Inisakripisyo na amoyo di panagwan ni Apo San Jose, sigurado ang jak amon na sa bali nga istoryan, no nagmadi ko man ni San Jose, no nabansag niya po Santa Maria, kasano nga rin nga timao ni Apo Jesus. Di pa nagwan ni Santa Maria ni Maria, nagwan ni Jose, di pa nagwan na nagbunga, iti nakaado nga pan nakaisalakan, nagbunga, dahi nga pa nagwan na ti grasya nga naibendisyon na ibuyat kada tayo. Ti maibasa di kalman, ayam dador, kunan siya tiruangan. Tatamanan, kunana, ang sikakadi ti Kristo na ibagak kada kayo. Dagiti pamanatnat ko, hindi na minsan kunana siya tinaimbaga pastor. Awan makastret iti ay awan ti narigat ti makagunod, awan makagunod ti biyag nga agnanayon no haan nga sumrot iti dahi tangarwangan kunana. Anya dahi tangarwangan dagati sakramento, ti bunyag, amin nga sakramento, konfirma, dahi ti ruangan nga simrekan tayo. Nga ruangan ni Kristo. Numan pa nakastret tayo, iti dahi tangarwangan, nakapsot tayo latamat, agbas-bas-bas-basol tayo latamat. Uray pa nakastret tayo, iti dahi tangarwangan ti sakramento ni Kristo, maiyag abot tayo latamat. Nakapoy tayo lata, tatao tayo nga ron. Tanudad duma ka, mga bak nga ron day interest tayo mat iti na inlubungan. Ngam, masapol nga kumamang agsubli tayo kin Kristo. Agkamatalit tayo iti Ama. Kung agpatulong tayo kini Apo San Jose, no dawatin tayo ti panangibabawat na, apay hangat nga patsin ni Apo Jesus. Anak, tulungan mo na dagito ikatil mo na dati pagbugbuk nganda. Bendisyon na mo niya dagiti kayak da nga daw-dawaten. Naimbaga ni Apo San Jose ni Apo Jesus, hangat nga agwan na dagos. Haan nga tangahan nga tanga ibaga nga anya naganan daddy, wan tatang, wan amang, hang kamadanagan. Iso nga dawaton tayo di pa nang ibabawat na, we pray. Napintas ko madati aramid na nato, ag-digil tayo ko agsusublat ko dagiti sisisa, nagkararag ng gaputakas tayo nga isikyo tayo narigat no sobra di kasulkon tayo. Impapilit tayo lang orti admisan sa tayo pala ipapilit tayo kasubra niya. At least palubusan na tayo pailaan. Basta iporupos tayo agkararag. Ipanggat tayo umay agday-dayaw kini Apo Diyos. Haan na very technical nga. Uwan mayat mata, Christmas, alcohol, distancing. Agkabalay kayo, kung may agtugot ti simbaan, agsina kayo, distancing. Gati logic na nga ron. Wala kang mayat mata, dagita. Nga magyaman tayo ng bak, at data ito'y umay agdaydayaw, umay agkararag. Paunagan di pa nagtalit ni Apo Diyos. Babaan di pa nang ibabaat ni Apo San Jose. Hanatay baybayan ni Apo Jesus, hanatay baybayan ti Ama tayo. Hanatay maiturod, kung nakmarudan tila panunutan tayo, da kayo nga Ama, maiturod mo nga agbisin di anak mo. Dahil di amang ko, kung nakmarudan, apan makiarado. Anyong mo ti arado lao, kung ayaw nga tata, sosyal kay nga ron. Apan makiarado, ada kalubong ng ada, lingkalik ka na. Amo na nga, sa nga perper kami nga anang na nga awidan na, piman di patupat, kagatan na labasit, nadwa nga patupat, kagatan na labasit, kaslakam tulad ay tay, ubing nga, kalakam na dagit ay babatik na bilit nga, iduol na kuma, piman, ad-ore kam laagiin nagaw. Haan na nga kanun para tibagina, ngamin ada pang panunutan na nga anak na. Kas jay di amang kuno pampanunutan tayo mo. Hanat ni iturog na baybay na po Dios hanat iturog na baybay ang namatay latan agbisin latan. Hanat may iturog na baybay ang natay latan nga matay na mawaw latan. Ang mga rod isakripisyo na pa kalaki ni Apo San Jose isakripisyo na pa di bagina
tapno laeng masurot ti pagayatan ti Dios, nagbunga iti ado. Isungor ti ibagbagak baka di basit a sakripisyon agbungan to iti rinibribo. Dahil basit nga kararag mo, baka ribon to ti ibunga na. Dahil ka pa nagtulnog mo, iti apag ka nito, baka tong palbiang to, tilakam na. Hantay pa ila madlaw tat na. Hantay pa ila magunod tat na. Nang baka dakdakil to ti bunga na. Nagsaya at ka kumano, dahil tayo, nung napudpud no talit tayo. Awan ka butag, awan danag, basta datalit ka ni Apo Diyos. Dawagan tayo di panangibabot ni Apo San Jose. Iraman tayo di kararag tayo ti pagyaman ni Rosana Blance, kastamo ti pagyaman ni Engineer Renante Haramilia ken ti pamilyana, kastamo ti Speedy Ripaberi ni Moises Lubinaria ken ikakabsat tayo nga dimawat iti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo kakabsat at nga tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloryahan tinagan na ken kasta met apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Ipaay mo kad apo to agragsak kami iti panangilagit mi ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Tapno pasantuan na kami adi agresat ti grasya ti pannakaisalakan ket patauden na ti agnanayon na kinagasat gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagitapos puso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Udno na may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami ti amin a tiyempo ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti dayto a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanag adaan binangon mo dagiti amin ana idasay ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anan sa tagrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti himno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday.
pabiig ka kinasanto, ket si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ti paimo ti Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kati paimo idama na kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisat bay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangantay amin iti daytoy. Taday iti bagit, isa may yawat to, a may paay kada kayo. Kastamat akalpasan na iti panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manin ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Taday iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, innakam insalakan, sikaan na lubot. Itinurot pa ng ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kan kataim paay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam kan ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo ti iglesyam, anay saknap iti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayak na anadyasan. Laglagi pang met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlonga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan, as inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasin. Awatem kan ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken engasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin nga sasantos, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin nga dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ket balbuntay ti kararag na insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga. Itdan kadakam kaldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw, pakawanan met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kadakami, di nakamet baybayan o manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Tan kanayon kumalaem iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasatan ng namain mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuan ti turay. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingan, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada tayo amin kapya.
Ato iti kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may paringo may kakanya. Kunti may salain na sa uma paimbag. O Diyos animbaga pastor, iyada yung katapungtot mo, ket aywanam, ken alaen ijag nanayon apagarabang ti ubehas asinugbot mo, babaan tinabateg adara ti anak mo, isong agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo, bendisyonan na kayo ti manakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Kantaan tayo ti kanta para ken ni Apo San Jose. Amen.
San Jose, ikakaasin na kami.